2022 Christmas. Khosa cheng Aizawl Tulasi hausatna Aizawl ho toh kaban khom mo le. Christmas hi hilang area kong chen kali kum 10 tabang hitan. Tuni tuchung tabang a hi Christmas anop lam kahe hi. Nom kasa le me jong me wona ke mo vin. Atuin. Tuna sunin jong nga gollhang nupi upa haosa le houbung ahilou le anu nao le upa ho uli bol ma kitetna min anom lheh jeng ahi. Pathen in nung teng jong le sanga nom jo ahi kaman theina diuvin Pathen in damna eipe hen ti kaga seinom ahi. Pani. Kata. Kum Pakai kum si, kum 2022. Kei Aizawl houbung le OA Puinou houbung Christmas damsel a, kipah le thanom tah a man khom thei jeh uvin, Pathen koma kipa thu seiyin, Pathen kathangvah in, chuteng le Christmas kipa go nopna a, Pakai lim, Pakai pen kinat kipana nikho a, lenkhom, chuteng le kimanchahna, nehna chahna thanom tah in kakimangcha khom thei uvin ahile, kipa um lheh in Pathen in mipite ho jouse chunga atha tah in phatthei eiboh peh tauhen. Kakipah e. Pathen in eilungset jal uvin tukum kum 2022 Christmas Puinou ma kei Aizawl man khom hi kakipah lheh ahi chu Pathen lungset ichan uva. Tahsa dama imu le, tahsa lhagao hi uvin, tahsa lhagao vang khat hi leu hin kakipah e. Leu le Christmas nu kipi tham ti ahile. Neh le chah nu kipi mi tam nu kipi. Ahi chu Jesu Christa lhagao thei mi ho. Kelngoi teu kipah bang a chu. Kipah jeng ho chun. Kipi masa jeng. Neh le chah kisa vel vang chu, lunggim vang chu, bu a chu poi, me a chu poi, kiti khat a chu, Christa um ho vang chu na. Kelngoi teu ho chu pi a kipah bang. Hitabang kilhadoh, hitabang eiho ding. Jesu Christa in eilhadoh ahitai. Jesu in eiho dinga hung peh ngai te, te nei ho jouse kipah ding ahi. An tui man, me tui man. Ti hi ken. Christa nei ho kipah ding ahi. Pakai. Amen. Christmas itobang nasah nam, nom nam? Christmas kiti kum sia um ahin, hijongle tunia eihon khopi ni cheh kisuhloi man khom ho hi keiho nom kasa in, ken nom kasa pon, nachang cheh uva Christa pen thusim hi giltah nahet teng le nop nasa jeng ding ahi. Pa me. Ahile. Kum hi kiti man tamtah. Chule, amin ding helou dinga chu imacha helou. Amin ding he dinga chu. Nilhah khat a hung kasei a. Pa khun. Nilhah ankong khu kikhenna ankong, kipana ankong ahi. Vailang ankong hi kikhenna ankong ahi ati bang a. Ikum hi jong chu, chuti ma ahi. Ajeh chu kum le kum kisuhto kah ahi. Lha 10 le lha 2 ahi. Kum hi hung kit kah ahi. Alha a sim le lha 10 le lha 2. Ti chunga kinei jong um. Tukum a lengkhom cheche, gollhang jong, nungah jong, cheche jong, upa jong, boncha keiya. Akum kit le kikim der thei lou. Ahinla, hiche lhon a chu, mi uvin Pathen in. Pathen jong athi le eiho ithi tei diu tina ahi. Pathen tuna observe bol u hi, tuna thi ahipoi. Ama apendoh jou ate, hichea chu, tuna vang hi apenna inei u ahi. Hichea hiche ding kum 70, 80 kahepoi, 100 kahepoi. Hichan gei chu mihem khang khan hi aman ding chu jou tah le, tia thi ding. Kibanga chu eiho jong, tua hi, Hitobang chu mi jouse a imu hin. Masanga chu atehbou thi ahin, ana le atehbou thi ahin. Tua hi, ana kiti lou, tehse kiti lou, chapang kiti lou, avangse sena chu phatset ahi ahi. Hia chu thina hi gangchel gangchel a kithi jeng a. Koi tobang khat chu, athi athi a, keiho jeng jong hi, kum 80 kahi tauvin, tukum puma hi. Ahivang tuchan gei a hi, akin nalai, Pathen program ahi. Mi vangpha chu akihi jeng in ahi. Ahivang koi tobang khat chu, ginei man louva thi, gollhang man louva thi, ahiloule, keldal thei hi man louva thi, hitobang khat chu ahi. Ahile chuchu ichan thei u ahile, ikum hei u hi, hiche ikum hei man kit kah hin, hilai a tuna, ilenkhompiu, ilamkhompiu. Akilam jong lamko, ibol u jong hi, kilhahna ibol u hi. Kilhahna tile anop mon. Kilhahna monga chu hilou, ahivang koi tobang a konu, akum kit teng nam ta hile, kilhahna hi. Kigel doh doh e. Ina lamkhom, ina nehkhom chu, pha kisa mama ahi. Hia chu tukum a jong. Masang eilon ban tuchan gei a kigel doh lou lai. Khangdong, keldal thei ho bep. Hiche ho chun ipi a min asuh asah het da. Ahivang tehse changin, hitobang a chu kum hei jong nomtah a bol a, lamkol kibol jong hi, hitobang a chu, khonung teng le kisihna lou ding, kalamkhom man nai, ana thi um tale. Tia, dinga geldohna dia, la lamkai hon ahin bol ding ahi. Hia chu ho dinga, phat aset dungjuia hi. Kum khat sunga, lha 12 sunga chu, katei thina ding kisukha nel tama tam. Tukum hei ding kon cha mi 90, 80 na, athi ho jong chu gave tau. Government anu apa jong hilou. Hiche bon nasatah a lainatpina neile. Anu apa eiho, ajat mite dan nalou ham. Hitobang hinkho khat chu inei u ahin. Hia tukum kum hei jong. Tun jong, tuna ipat bep u ahin. Patah chan, nungah gollhang, nupi upa, chule kei kana thi jongle, mipi kalhahna hitan, nangho jong neilhahna hitan, atum apai a kilhah sanga, hitobang ho hi seile la kilhahna hi bou in ahi. Ti hi, houbung mite ana houlimna seidam kati le phat jong, tun jong chu, api hi lai in, aphat jong chu aum thou nan, hijongle, tua hi chapa, tupan, hitia video sting kabol hi atile. Hia, phat chomcha khat kaga sei. Hichang chu hitante. Kipa me, pu.